Цӕвиттон, чи кӕсаг ахсыныл тыхсы, чи та ног зонындзинӕдтыл цуан кӕны. Сывӕллӕттӕй зӕгъӕм, сӕ пайдайӕн Цӕгат Ирыстоны сфидар кодтой полилингвалон ахуырадон программӕ. Райдыдтой рӕвдауӕндӕттӕй. Сывӕллӕттӕ ӕнӕхъӕн бон иронау куы дзурой, уӕд сӕхи ӕвзагыл тагъддӕр фӕцалх уыдзысты. Уыцы фӕрӕз знон, мыййаг, не рхъуыды кодтой. Йӕ хъомысыл ахуыргӕндтӕ рагӕй дзурынц. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ полилингвалон ахуырад сывӕллӕттӕн ӕрмӕст сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ фылдӕр кӕны, фӕлӕ ма сын сӕ миддуне дӕр хъӕздыгдӕр кӕны. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ уал бафтыд сӕ къухы полилингвалон системӕйы кусджытӕн ӕмӕ иннӕтӕй цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Абон Брытъиаты Феликс йӕхи кусынӕй амардта, уымӕн ӕмӕ та ацы ӕрмӕг дӕр уый бар бакодта. Ацы сабитӕ сты Хъӕдгӕроны сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны кӕстӕр къорды хъомылгӕнинӕгтӕ. Ам ныр афӕдзы рдӕг сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын ӕмӕ аргъӕуттӕ дзурын сабитӕн нырма зынтӕй уайы, фӕлӕ тынг архайынц. Уый та у сӕйрагдӕр, зӕгъы Есиаты Ритӕ. Хъомылгӕнӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, саби хъуамӕ ирон ӕвзаг хъуса арӕхдӕр. Диссаг у, фӕлӕ хъӕуты дӕр ацы хъуыддаг ахсджиаг у. Фарон фӕззӕджы кусын куы байдыдтам йӕ сывӕллӕтты къордимӕ, уӕд схъуыды кодтон, хӕр ирон хъӕуы мидӕг цӕмӕ хъӕуы полилингвалон системӕ, скӕнӕт ӕй Дзӕуджыхъӕуы, кӕм ис фылдӕр уырыссаг сывӕллӕттӕ, кӕм адӕм сывӕллӕттӕ нӕ дзурынц иронау хорз. Мах сывӕллӕттӕ хорз куы дзурынц. Фӕлӕ куы байтыдтон семӕ кусын полилингвалон хабӕрттыл, уӕд рабӕрӕг, мӕ зыдтӕн рӕдыд. Сывӕллӕттӕ кӕд ӕмӕ уырыссагау зонынц хуызтӕ, сырдты нӕмттӕ, хӕдзарон дзаума, иронау нӕ дзырдтой. Кӕстӕр къорды сабитӕ кӕд нырма рӕвдауӕндонмӕ хӕрзчысыл рӕстӕг цӕуынц, уӕддӕр бӕрӕг у сӕрмагонд ахуырады хъомыс. Полилингвалон системӕ кусын райдыдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы специалистты хъӕппӕрисӕй, стӕй нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бадзырдмӕ гӕсгӕ. Ацы куысты сын ӕххуыс у сӕрмагондӕй ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой, уый. Полилингвалон системӕ райдыдтой къорд азы размӕ фӕлварын. 2010 азӕй фӕстӕмӕ та йӕ ӕххӕст кӕнынц закъонмӕ гӕсгӕ. Уыимӕ канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма хъӕуты дӕр. Ацы сабитӕ сты Хъӕдгӕроны сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ. Афӕдзы рдӕг ам ахуыр кӕнынц полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ. Сывӕллон куыддӕр ӕрбакъахдзӕф кӕны рӕвдауӕндоны къӕсӕрӕй, афтӕ йын ӕгас цуай фӕзӕгъынц йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ахуыргӕнджытӕ, хӕринаггӕнджытӕ ӕмӕ ма суанг рӕвдауӕндоны разамынд дӕр семӕ дзурынц ӕрмӕстдӕр иронау. Ирон традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕн мадӕлон ӕвзаг сӕ бындур кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ӕвзаг сӕфынӕй бахизынӕн Хъӕдгӕроны скъолайы дӕр фӕлварынц полилингвалон ахуырад, зӕгъын хъӕуы ӕнтыстджынӕй. 2011 азы мах уыдыстӕм уже ацы проекты ӕмӕ сахуыр кодтам 19 ахуыргӕнинаджы. Сты тынг зондджын, тынг зӕрдӕргъӕвд, базыдтой традицитӕ, ирон ӕвзаг тынгдӕр ноджы хуыздӕр базыдтой. Ацы аз ногӕй райстам фыццӕгӕм къласмӕ 15 ахуырдзауы ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ахуыр кӕнын ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕхи хъӕуккӕгтӕ сты ӕмӕ уыдон дӕр иронау тынг хорз амонынц сывӕллӕттӕн сӕ урочытӕ. Национ ӕвзагӕн сафӕн нӕй, уӕд историйы арф аныгъуылдзысты культурон традицитӕ. Ног фӕлтӕртӕ сӕ национ культурӕйы хӕзнатӕн зондзысты ӕрмӕст сӕ чысыл хай, иннӕтӕ та сын уыдзысты дуарӕхгӕд, иронау кӕй нӕ зонынц, уый аххосӕй. Ӕвзаг ӕмӕ культурӕ сты адӕмы ӕнгомгӕнӕг хӕзна. Уый скъоладзаутӕн ам ӕмбарын кӕнынц фыццӕгӕм къласӕй. Сывӕллӕттӕ архайынц зӕрдӕргъӕвдӕй. Примертӕ дзы фӕкӕнӕм. Ног цыдӕртӕ базонӕм, фысгӕ дзы фӕкӕнӕм. Ирон ӕвзаг дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? О, тынг. Полилингвалон ахуырады бындуры ӕвӕрд ис цалдӕр ӕвзаджы зонын, ома предметты иу хай лӕвӕрд цӕуы иронау, дыккаг хай уырыссагау, ӕртыккаг фӕсарӕйнагыл. Ацы къласы сывӕллӕттӕ архайынц зӕрдӕргъӕвдӕй. Ног системӕ сын цымыдисаг у. Кӕрӕдзимӕ кӕсгӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг раздӕр ӕппындӕр чи нӕ зыдта, уый ныр уыцы хъуыддаджы ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕны. Полилингвалон бындур ӕххӕстгонд у ӕмбӕлгӕ мидисӕй, математикӕйӕ, алфамблаймӕ дуне зонынӕй, музыкӕйӕ, нывкӕнынадӕй цы ног чингуытӕ бацӕттӕ кодтой ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы, уыдоны мидисы аивӕй иу кӕнынц куыд ӕппӕтадӕмон ӕмӕ уӕрӕсейаг культурӕты сӕрмагонд зонындзинӕдтӕ, афтӕ ирон историон ӕмӕ культурон цаутӕ дӕр. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ райрӕзын кӕныны хъуыддаджы стыр ныфс ӕвӕрӕм ацы ахуырадон хуызӕгыл. Программӕмӕ гӕсгӕ ахуырадон процесс ӕмӕ хъомыладон процесс арӕзт у ирон ӕвзагыл. Фыццаг ӕмӕ дыккӕгӕм къласы ахуыртӕ ӕппӕт ахуыртӕ цӕуынц ирон ӕвзагыл. Уырыссаг ӕвзаг та ахуыр кӕнынц сӕрмагонд методикӕмӕ гӕсгӕ. Сӕрмагонд методикӕ сывӕллӕтты хъомыладыл хорзырдӕм кӕй зыны, уый бӕлвырд у. Уӕдӕ хъомылгӕнджыты дӕсныдзинад дӕр гуырысхойаг нӕу. Бӕргӕ хорз уаид сабитӕ сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ӕрмӕст рӕвдауӕндоны нӕ, фӕлӕ ма хӕдзары дӕр куы ӕмхиц кӕниккой, уӕд. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.